Yexus tuag thiab sawv lub qhov tuag rov qab los. Yog li ntawd, lub week no ces yog the week before the triumphal entry, yog lub week ua ntej uas Tswv Yexus caij tus nees luav los rau hauv lub nroog Yeluxalees. Lub week tom ntej ub uas vas thib 11, 12 ntawd ces yog lub week uas peb yuav los celebrate txog Tswv Yexus txoj kev tuag thiab sawv lub qhov tuag rov qab los, Easter. Npaj nej cov suab tuaj hu qhuas Vajtswv rau hnub Easter vas thib 12 yog. Hnub no peb yuav los kawm txog yam dab tsi ua rau tus Tswv Yexus raug txoj kev tuag. Yam dab tsi ua rau tus Tswv Yexus raug txoj kev tuag? Yog peb saib nyob rau daim kom tswj, kuv yuav sau lub title hu hais tias ua zoo tau phem. Tswv Yexus ua zoo tiam sis nws tau txoj kev phem, tau txoj kev ploj kev tuag. Ces lwm lub week peb yuav kawm txog qhov nws los rau Yeluxalees. Lwm lub week tom ntej peb mam kawm txog nws txoj kev tuag uas tib neeg ua phem rau nws, nws thiaj ntsib txoj kev ploj kev tuag yog hnub Easter. Hnub no kuv yuav coj peb los saib txog qhov tias ua zoo tau phem. Yog peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 5 nqe 16 lossis Yauhas tshooj 5 nqe 16 nqe 1 no mus txog nqe 19 mas yuav qhia rau peb meej txog qhov uas Yexus ua zoo tiam sis nws tau ntsib txoj kev phem. Qhov ntawd yog tau qhia hais tias muaj ib zaug nws tau los rau nram lub nroog Yeluxalees, los mus koom ib lub event lossis ib lub feast, yog ib lub koob tsheej. Mas yog li ntawd lub sij hawm no nws tau los txog nrad, nws tau los ncig txog ntawm ib qho chaw uas muaj ib lub pas dej. Lub pas dej ntawd mas raws li keeb kwm qhia mas hais tias txhua txhua xyoo mas Vajtswv ib tug tim tswv tau los muab lub pas dej ntawd do. Ces yog li ntawd yog leej twg muaj mob ces cia li nqes kiag rau lub pas dej tam sim ntawd no ces nws zoo kev mob kev nkeeg. Yog li ntawd Yexus thiaj li los txog ntawm lub pas dej ntawd no pom neeg mob pw coob coob kawg li. Tiam sis muaj ib tug neeg uas sav ceg lossis ceg tawv mus tsis tau kev. Nws tuaj nyob ntawd tau 38 lub xyoo lawm, mas nws kuj mus tsis tau rau hauv lub pas dej li. Yexus pom neeg, Yexus thiaj li hais rau nws tias, Koj puas xav zoo mob? Nws hais tias, Xav kawg tiag. Yexus hais tias, Yog li ntawd, nws hais tias xav kawg tiag, tiam sis mas kuv mus tsis tau hauv pas dej li ne, rau qhov thaum twg lub pas dej ntas kiag ces kuv tab tom yuav mus xwb ces lwm tus uas taus dua kuv na twb mus kiag hauv lawm, ces yog li ntawd ces thawj thawj tus uas nqes rau pas dej thiaj zoo thiab xwb no. Ces yog li ntawd nws tseem phoj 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 yuav mus xwb thiaj ntshe yog yus los ntshe yuav lam nrov plog hauv lub dej tsis zoo kav liam thiab rau qhov yuav raws kom zoo thiab. Ces Yexus thiaj tias, Yog li koj puas xav kom zoo? Nws tias, Xav kawg, tiam sis mas kuv mus tsis tau hauv li ces thaum kuv phoj phoj mus txog ces lwm tus twb mus ua ntej ces nws zoo kuv tsis zoo. Yexus tias, Koj cia li sawv thiab nqa koj daim lev mus tsev. Yog li ntawd nws thiaj li sawv tsees thiab nqa nws daim lev ces nws sawv mus kev. Thaum nws sawv mus kev li ntawd lawm neeg coob coob heev ces Yexus kuj cia li pawv kiag lawm thiab. Yog li ntawd lawv pom tus neeg ntawd mus tau kev lawm lawv kuj lossis cov thawj coj cov Falixais no mas teachers of the law tau hais tias, Leej twg yog tus kho koj zoo? Tus txiv neej ntawd tias, Kuv tsis paub a, muaj ib tug txiv neej kho kuv zoo a. Lossis lawv hais tias, Yog ua cas hnub no yog hnub Xanpataus ua cas koj tseem ho uas yuav nqa koj daim lev thiab taug kev thiab? Yog tias tus txiv neej kho kuv zoo ntawd nws hais kom kuv sawv thiab kom kuv mus kev, kom kuv nqa kuv daim lev, tais kuv daim lev mus tsev. Tus txiv neej ntawd yog leej twg? Nws tias, Kuv tsis pom, nws hais ntawd rau kuv tas xwb ces cia li pawv lawm. Yog li ntawd ib tsam ntev los Yexus tau nkag mus rau hauv lub tuam tsev coj uas lawv tab tom tuaj ua celebration lossis pe hawm Vajtswv coob coob li no thiab. Yexus txawm rov qab txav los ze pom tus txiv neej uas ceg tawv ntawd zoo lawm ces nws txawm rov qab los thiab nws hais rau tus txiv neej ntawd tias, Koj zoo lawm, txij no mus txhob ua txhaum ib zaug ntxiv lawm na, koj thiaj li yuav zoo tiag tiag li. Thaum ntawd tus txiv neej ntawd pom dheev lossis hais li ntawd, Yexus hais ntawd ces tus txiv neej ntawd tias, Au, tus uas hais rau kuv lossis tus hais rau kuv tias kom cia li nqa kuv daim lev thiab mus tsev no yog Yexus no ces cov pej xeem lossis cov nom cov tswv lawv sawv daws txawm los zom zaws thiab los tias, Yexus, koj puas paub tias peb cov neeg Yudais no txoj kev cai mas txwv hnub Xanpataus no tsis pub leej twg ua hauj lwm lossis tsis pub nqa lev li ntawd, cas koj hais li ntawd, koj yog ib tug neeg rhuav Mauxes txoj kev cai. Ces yog li ntawd qhov no thiaj yog ib qho uas qhia rau peb hais tias lawv tsim txom Yexus, lossis Yexus ua zoo tiam sis lawv tsim txom, lossis Yexus ntsib txoj kev phem. Kuv yuav coj peb los mus kawm txog zaj ntawm no nyob rau ntawm Lukas, tsis yog Lukas, Yauhas tshooj 5 nqe 16 txog 19, mas yog ib qho kuv yuav coj peb kawm mus kom detail me ntsis. Yog peb saib nyob rau hauv no, mas ces kuv nyeem kom muaj qhov lus Askiv rau peb. Tshooj 5 nqe 16 mus tias, So, because Jesus was doing these things on the Sabbath, the Jews persecuted him. Jesus said to them, My Father is always at his work to this very day, and I too am working. For this reason, the Jews tried all the harder to kill him. Not only was he breaking the Sabbath, but he was even called God, his own Father, making himself equal with God. Jesus gave them this answer, I tell you the truth, the Son can do nothing by himself. He can do only what he sees his Father doing, because whatever the Father does, the Son also does. For the Father, ok, peb nyeem txog no xwb. Peb koom siab coj peb thov Vajtswv rau peb mam los mus txhais lossis kawm qhov no ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm koj pub rau peb muaj nyob ua ke, pe hawm koj los txhawb nqa qhuas koj ua koj tej dej tej num thiab tseem muaj lub sij hawm los kawm koj txoj lus ua ke dua. Thov koj ua tus xib hwb qhia peb. Vajtswv, lub sij hawm no me nyuam nyob ntawm no, thov koj siv me nyuam cev koj txoj lus kom meej kom tseeb, kom yog raws li koj lub siab nyiam rau cov ntseeg. Thov koj tshem Ntxwg Nyoog, tshem tej kev nyuaj siab tawm ntawm peb. Thov koj pub kom peb muaj sij hawm zoo, peb kawm peb to taub paub koj tus dej siab lossis koj txoj lus. Peb muab txoj kev kawm hnub no tso fij rau koj, peb tus Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Kuv muab xav mas ntau tsam yog yuav muab piv rau peb txoj kev ua neej mas ntau tsam peb ua zoo mas tau phem thiab, lossis ntau tsam luag tej tus npaj tej qhov kev zoo rau peb mas peb kuj saib zoo yog kev phem yom. Ib qho zoo li no, zoo li qhov hais tias peb tsav tsheb nyob rau tom kev highway mas peb pom luag tiv tus speed limit hais tias yog 65 mas peb khiav mas tsis pom peb khaws li yom. Peb xav tias txoj kev no zoo tas npaum no es yuav kom khiav 65 xwb mas tsis pom khaws li no. Cov lus no es cas luag ho design ua kom khiav txog 120 mile per hour cas kom peb khiav 65 xwb no mas tsis pom khaws no. Mas peb kuj cem nom cem tswv tias ua cas es yuav tsis pub peb khiav ceev, tiam sis yog peb ua tib zoo muab xav mas qhov lawv ua tsis pub peb khiav ceev ntawd mas twb yog lawv ua zoo yom, lawv tsis xav pub kom peb ntsib teeb meem na, tsis xav pub kom peb muaj car accident lossis muaj teeb meem na, yog li ntawd mas lawv thiaj tsis pub peb khiav ceev. Ntau tsam ua li kuv twb hais qhia rau peb zaum puav lawm, police officer stop peb lossis lawv los ntes peb, lawv los pull peb over mas peb chim rau lawv heev li. Peb tias ua cas kuv twb tsis tau ua txhaum li ua cas lam muab kuv ntes. Tiam sis qhov tseem ceeb lawv hlub yus rau qhov lawv twb pom yus ua something wrong lawm, lawv twb pom yus ua tej yam yuam kev lawm ces yog lawv tsis cheem yus ces rau qhov ntawd ces yus ua ntsib kev puas tsuaj thiab no na yom. Mas yog li ntawd mas peb tas zog cem lawv tias lawv phem kawg nkaus. Ntau tus ces thaum tas npluaj pull yus over ntawd ces cia li rho phom los muab tas npluaj tua li lawm thiab no. Ces qhov ntawd luag ua zoo tiam sis luag tau kev phem thiab. Ces kuv yuav coj peb los kawm txog qhov Tswv Yexus ua zoo tiam sis ntsib txoj kev phem hauv no mas peb saib mas Tswv Yexus ua hauv no muaj ob peb yam Tswv Yexus ua es lawv kuj hais tias yog kev phem lawv thiaj li muab Yexus tua pov tseg. Yog li ntawd yog lub caij Easter no ntag ces kuv yuav coj peb kawm hnub no hais txog qhov Yexus ua zoo tiam sis tau kev phem. Qhov ib yog qhov uas nws ua hauj lwm hnub Xanpab lossis hnub Xanpataus. Peb phau Hmoob txhais li no nyob rau ntawm nqe 16 tias yog li ntawd lawv txawm tuav tswv yim ua phem rau Yexus rau qhov Yexus kho tus txiv neej ntawd hnub Xanpataus. Yexus kho tus txiv neej uas ceg tawv lossis puas ceg ntawd na, ntawm ntug dej pa dej ntawd na. Yog li ntawd lawv thiaj li hais tias hnub ntawd yog hnub Xanpataus, hnub ntawd yog hnub zoo li hnub vas thiv no no mas cov neeg Yudais lawv mas lawv txoj kev cai mas txwv tsis pub tib neeg ua hauj lwm rau hnub Xanpataus. Lo lus hais tias Xanpataus ntawd yog ib lo lus uas peb muab txhais lus Amelikas mas luag hu tias yog cessation, los yog peb muab txhais no tias to stop or to cease, lossis yog hais tias tso tseg tsis ua hauj lwm no mas, lossis lo lus hais tias Xanpataus ntawd mas yog txhais xwb mas yog hais tias rest. Lo lus rest ntawd yog ib lo lus txhais tias to cease from action, tso tseg tsis ua hauj lwm thiab no mas yog. Ces yog li ntawd peb muab saib mas lo lus no yog ib lo uas cov neeg Yudais ntais mas lawv yeej hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia tias Vajtswv tsim ntuj tsim ntiaj teb tsim ib puas tsav yam no Vajtswv tsim rau hnub xwb hnub xya Vajtswv so. Yog li ntawd thaum Vajtswv muab txoj kev cai rau cov neeg Yudais, Vajtswv yeej hais tias kom lawv yuav tsum khwv noj khwv haus rau hnub xwb hnub xya lawv so. Lawv muaj qhov no nyob rau lawv lub hlwb ces thaum Yexus los ces Yexus ua hauj lwm rau qhov Vajtswv txoj lus nws tsis yog tsim los rau Yexus kom Yexus coj raws li Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus lossis phau Vajluskub yog tsim rau tib neeg ntiaj teb xwb, coj kom tib neeg ntiaj teb coj tau li Vajtswv tus dej siab xwb. Ces yog li ntawd lawv txawm xav tias yog li ntawd Yexus no ua cas tseem yuav tsis hwm hnub Xanpataus thiab, tseem yuav tsis caiv thiab no. Yog li ntawd lawv thiaj li nrhiav txim rau Yexus hais tias Yexus rhuav Mauxes kev cai, rau qhov txoj kev cai no twb yog Vajtswv muab rau lawv coj ntag. Yog yuav hais tias nyob rau hauv the Ten Commandments, nyob rau hauv kev cai 10 nqe lossis 10 nqe kev cai ntawd twb yog ib nqe nyob rau hauv ntag hais tias kom tsis txhob ua hauj lwm hnub Xanpataus, yog ua cas Yexus tseem ua thiab? Lawv yeej tsis paub thiab tsis pom tias Yexus yog Vajtswv, yog yuav muab saib. Mas yog li ntawd lawv xav tias Yexus no yog ib tug uas tau los rhuav Vajtswv txoj kev cai uas Vajtswv muab rau lawv cov neeg Yixalayees lossis cov neeg Yudais ntawd. Lawv tsis to taub li no ces lawv thiaj hais tias Yexus yog tus rhuav. Tiam sis yog peb muab saib Yexus, ua li kuv hais lawm, Vajluskub nws tsis tswj Yexus, Vajluskub tsuas yog tswj koj thiab tswj kuv peb lossis tswj tib neeg ntiaj teb xwb. Yexus thiaj li teb nyob rau ntawm Lukas tshooj 6 nqe 5 mas yog peb muab saib Yexus teb rau lawv cov neeg uas blame Yexus tus kheej hais tias Yexus yog tus neeg uas rhuav hnub Xanpataus. Yexus hais nyob rau ntawm Lukas tshooj 6 nqe 5 hais tias, The Son of Man is Lord of Sabbath. Noob Neej Leej Tub yog tus tswv ntawm hnub caiv. Yog peb yuav muab saib no ces hnub caiv ntawd tsis yog hnub uas nim no Yexus yuav tsum caiv. Tiam sis hnub caiv ntawd yog rau peb tib neeg yuav tsum caiv xwb, tsis yog rau Yexus lossis yog rau Vajtswv caiv. Hnub ntawd yog hnub Yexus thiaj li hais rau hais tias, tib neeg Leej Tub na yog tus tswv ntawm hnub caiv ntawd lawm na, nej tseem yuav mus hais dab tsi? Yog yuav hais, Yexus thiaj hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 5 nqe 17 no tias, Yexus teb lawv hais tias, kuv Txiv ua hauj lwm tsis so li, yog li ntawd kuv yeej yuav ua hauj lwm tsis so thiab. Kuv Txiv ua hauj lwm tsis so li. Yog peb yuav muab saib txog ntuj tsim teb raug Vajtswv yeej tsim rau hnub xwb tiag mas, tiam sis qhov ntawd Vajtswv phau Vajluskub yog los tswj koj thiab tswj kuv tswj peb xwb. Vajtswv txoj lus no qhia tias Vajtswv ua hauj lwm tsis so li. Vajtswv yeej ua hauj lwm 24 xuab moos ua li peb ib txhia thiaj li hais tias, cov xib hwb mas ib txhia mas pheej yuav hais tias ua hauj lwm 8 xuab moos thiab xwb, tiam sis muaj qee leej hais tias peb yog xib hwb ces peb ua hauj lwm 24 hours tib yam. Rau qhov peb hais tias peb so tiam sis dab ntxwg nyoog tsis so li yog, ces yog ntawd peb yeej ua hauj lwm 24 xuab moos thiab. Nej hu peb ntxov peb li los peb yeej ua tas ua tib si. Hnub vas xaum vas thiv los nej kom peb mus ces peb yeej mus thiab. Yog ua hauj lwm uas yog hauj lwm rau yus tus kheej yog sab nqaij tawv mas peb tsis ua, tiam sis ua hauj lwm rau Vajtswv ces peb yeej ua tas ua tib si. Rau qhov qhov ntawd yog Vajtswv qhov hauj lwm, Vajtswv tes hauj lwm peb ua rau Vajtswv yeej tsis so li. Rau qhov Vajtswv txoj lus ntawm no Tswv Yexus qhia tias Vajtswv tsis so, es yog li ntawd lossis nws tias nws Leej Txiv yeej tsis so txoj kev ua hauj lwm. Txoj kev ua hauj lwm ntawm no yog peb yuav muab saib define zoo zoo, nws yog hais txog txoj kev pab xwb. Txoj kev pab xwb, txoj kev uas cawm leej lwm tus xwb, mas yog txoj zoo, txoj kev ua hauj lwm zoo no mas txoj no ces peb ua tau. Es yog li ntawd yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm no, tib neeg tsis to taub tsis paub tias Yexus no yog Vajtswv, ces lawv xav tias Yexus yog tib neeg xwb. Thaum Yexus ua hauj lwm hnub Xanpataus ntawd ces lawv thiaj muab Yexus tua lossis rau txim rau Yexus. Es kom peb to taub, peb to taub peb paub tias qhov Yexus tuag, Yexus raug txoj kev tsim txom yog los ntawm txoj kev nws ua zoo, nws pab, nws cawm, nws hlub nws leej lwm tus. Tsis muaj ib lub sij hawm tias nws yuav tsis cawm nws yuav tsis pab, rau qhov nws yeej tias nws Txiv ua hauj lwm ces nws yeej ua. Es yog li ntawd, nws ua qhov zoo tiam sis tib neeg muab xav tias nws yog ib tug neeg uas los rhuav kev li kev cai, nws thiaj li ntsib txoj kev ploj kev tuag. Tiam sis kom peb paub tias qhov nws ntsib ntawd yog pab koj pab kuv pab peb sawv daws. Ces peb los saib yam thib ob qhov uas Yexus ntsib txoj kev tuag yog los ntawm qhov nws hais tias nws yog Vajtswv. Nyob ntawm nqe 18 mas tias qhov uas Yexus hais no ua rau cov Yudais tej nom tswv haj yam xav muab Yexus tua pov tseg. Tsis yog qhov uas Yexus ua txhaum txoj kev cai hnub Xanpataus xwb, tiam sis Yexus tseem khav hais tias Vajtswv yog nws txiv, thiab Yexus hais li uas nws muaj hwj chim sib luag li Vajtswv ntag. Qhov thib ob uas lawv rau txim rau Yexus lossis muab Yexus tua vim yog lawv hais tias Yexus hais lus tuam hmom Vajtswv lawm. Lawv pom hais tias Yexus yeej yog Yauxej thiab Maivliag nkawd tus tub xwb, ua cas Yexus yuav hais tias Yexus no na yog Vajtswv lossis Vajtswv no yog Yexus txiv no na? Rau qhov Yexus tias kuv txiv yeej ua hauj lwm tsis so li ces kuv yuav tsum ua hauj lwm xwb no na yom. Ces yog li ntawd qhov no ces yog qhov lawv hais tias Yexus no yog Yauxej thiab Maivliag nkawd tus tub xwb, ua cas nws yuav hais tias nws yog Vajtswv tus tub no? Yog li ntawd mas nws tuam hmom Vajtswv lawm, nws hais li ntawd mas nws tseem muab nws tus kheej tsav hwj chim siab li Vajtswv lawm thiab. Yog li ntawd lawv ntxub Yexus thiab lawv hais tias yuav tsum muab nws rau txim lossis tua pov tseg. Rau qhov yog peb saib Mauxes kev cai mas ib tug neeg twg yog nws tsis hwm Vajtswv, ib tug neeg twg yog nws hais tias nws yog Vajtswv lossis ib tug neeg twg nws mus coj tej kev pe dab pe mlom xwb, tiam ntawd luag yeej tua pov tseg xwb. Yog li ntawd Yexus hais tias Yexus yog Vajtswv tus tub lossis Vajtswv yog Yexus txiv. Ces lawv tias yog li ntawd mas nws khav hais tias nws yog Vajtswv lossis nws hais li ntawd ces yog nws hais tias nws muaj hwj chim sib luag li Vajtswv lawm, lawv thiaj muab Yexus tua pov tseg lossis tsim txom. Tiam sis kuv yuav coj peb tig los saib qhov Yexus claim Yexus tus kheej tias Yexus yog Vajtswv ntawd rau peb kom peb pom nws me hais tias Yexus puas yog Vajtswv. Yog peb yuav muab saib peb pom li tib neeg pom xwb ces peb yeej tsis to taub, peb xav tias Yexus yog tib neeg zoo ib yam li koj thiab kuv peb xwb. Tiam sis muaj ntau yam uas yuav qhia tau rau peb hais tias Yexus yog Vajtswv. Kuv thiaj sau lo lus English li no tias Is Jesus really God? Yexus puas yog Vajtswv tiag? Peb tig los saib Yexus qhov birth, qhov uas yug Yexus yom. Peb pom tias qhov uas yug Yexus ntawd yog ib qho so wonderful. Nws qhov conceive, qhov nws xeeb xwb los yeej yog ib qho wonderful, qhov nws birth, nws born xwb los yeej wonderful yom. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg uas yuav yug yuav xeeb tau zoo li Yexus. Yexus yeej yog Vajtswv los ntawm qhov nws birth, los qhov nws qhov conceive, qhov uas nws tau xeeb tau los ua tib neeg ntawd txawv li ntiaj teb tib neeg txhua leej txhua tug tag huv tib si. Vajtswv txoj lus qhia hais tias Yexus xeeb los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, from the Holy Spirit, los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Nws tsis yog xeeb los ntawm Yauxej. Yog li ntawd, nws cia li xeeb without father, uas yog human father. Yog li ntawd peb thiaj pom tias Yexus yog Vajtswv. Dhau ntawm nws qhov uas birth ntawd peb pom tias Yexus ib qho uas ua rau peb pom hais tias nws yog Vajtswv mas yog from his works lossis his from wonderful works, xws li yog his teaching. Yeej tsis muaj ib tug xib fwb twg, tsis muaj ib tug tub txawg tub ntse twg, ib tug philosopher twg uas yuav muaj kev txawj kev ntse thiab muaj tswv yim npaum li Tswv Yexus uas hais ib ob lo lus xwb tib neeg tsheej txhiab leej caum qab, tsheej txhiab leej neeg raws qab thiab xav mloog. Cov tub txawg tub ntse sab Vaj Lug Kub lawv txawj ntse kawg nkaus li los lawv tseem hais tias, yog hais tias peb lam muaj chance es peb tau hnov the Sermon on the Mount yom, peb lam tau hnov Yexus zaj lus qhuab qhia saum roob xwb lauj, ntshe yuav zoo kawg nkaus li. Yexus tej lus qhuab qhia mas yog ib co uas muaj hwj chim kawg nkaus li. Yog li ntawd tsis muaj ib tug tib neeg twg muaj hwj chim thiab muaj kev txawj kev ntse lossis qhuab qhia tau zoo npaum li Tswv Yexus. Txawm yog peb yuav pom muaj ntau tug tub txawg tub ntse, ntau tug philosopher muaj tswv yim kawg nkaus li los lawv tej tswv yim ntawd yeej tsis muaj tib neeg caum qab thiab ntseeg coob npaum li Tswv Yexus cov teachings. Tam sim no nyob rau lub ntiaj teb no muaj ntau ntau tus tub txawg tub ntse lossis cov tib neeg muaj tswv yim, tiam sis Yexus yog tus uas muaj tswv yim zoo tshaj plaws. Nws tej kev qhuab qhia 2 billions, 2 billion, lub ntiaj teb no muaj 6 billion tib neeg xwb, 2 billion tib neeg yog cov uas raws Yexus qab. Muaj lwm txoj kev ntseeg, lwm txoj xas xas nas, tiam sis mas tsuas muaj li ib ob puas phav, ob peb lab, plaub tsib lab, ib ob puas lab caum qab. Tiam sis txoj kev ntseeg yog Christianity, yog txoj kev ntseeg uas muaj cov ntseeg caum qab coob tshaj plaws li 2 billion. 2 billion tib neeg caum Yexus qab, tiam sis dua li lwm tus tub txawj tub ntse tsis muaj leej twg caum qab coob npaum li ntawd. Es yog li ntawd Yexus yog the best teacher rau qhov nws yog Vajtswv. Nws tes hauj lwm tsis yog good teaching xwb tiam sis nws ua nws cov uas miracle, nws ua nws tej txuj ci uas nws muaj cuab kav muab dej ntxeev ua cawv, nws muaj cuab kav kho tau tib neeg muaj mob zoo, nws muaj cuab kav ntiab tau dab Ntxwg Nyoog tawm, nws muaj cuab kav mus tau ko taw saum nplaim dej, nws muaj cuab kav tsa tau neeg tuag saum qhov tuag rov qab los tib si. Tej no yog tej txuj ci tej uas qhia tias Yexus yog Vajtswv. Yexus twb yeej ua tej no rau lawv pom tas huv tib si los, twb yog ze ze rau lub sij hawm Yexus yuav tuag lawm, Yexus thiaj tuaj koom lub event lossis lub celebration, lub feast zaum no mas luag tias nws tsuas muaj peb lub feast. The Feast of Dedication yog lub 10 hli, yog the Feast of Tabernacle yog lub 12 hlis, and the Feast of Passover yog April. Feast of Dedication yog lub koob tsheej uas ua rau thaum lub 10 hli, yog qhia txog hais tias thaum cov neeg Yixalayees ntawd tau mus poob cev qhe rau lwm lub teb chaws lawm mas cov neeg txawv teb chaws tau tuaj muab lawv lub tuam tsev ntawd ua phem ua qias lawm, muab npua coj los fij rau lawv cov vaj tswv hauv lub tuam tsev huv tib si thiab. Yog li ntawd thaum lawv rov qab los txeeb tau tsa tau lawm, lawv thiaj li muaj lub Feast of Dedication, rededicate the temple to God, rov qab muab lub tuam tsev ntawd fij pub rau Vajtswv, cleansing the temple, rov qab tu lub tuam tsev kom dawb huv. The Feast of Tabernacle yog lub sij hawm uas lawv ua koob tsheej nco txog lawv txoj kev tsiv nram teb chaws Iziv los nyob tom tiaj suab puam, lawv nyob tsis khaub nploog xwb. The Feast of Passover yog nco txog qhov uas Vajtswv tau hla lawv thiab tsis tua lawv cov tub hlob nyob rau teb chaws Iziv. Zaum no Yexus tuaj no yuav tsum yog peb lub feast no ib lub, peb tsis paub tias yog lub twg tiam sis mas cov tub txawj tub ntse Vaj Lug Kub luag tsis qhia thiab tiam sis mas luag tias yuav tsum yog peb lub feast no ib lub. Yexus tuaj Yexus kho tus neeg mob zaum no. Yexus twb yog tuaj ua ib qho miracle, tuaj ua ib qho zoo na, tiam sis lawv tseem tias nws yog tus phem. Lawv tseem hais tias nws yog Vajtswv lawm thiab. Lawv tseem tias nws hais li ntawd mas tuam mom Vajtswv, lawv thiaj li muab nws rau txim. Tsis yog Yexus tes hauj lwm xwb tiam sis peb pom tias Yexus qhov attitude, nws tus cwj pwm, nws lub neej yeej yog ib lub neej uas muaj tus cwj pwm zoo heev, wonderful attitude. Tsis yog nws tus cwj pwm zoo xwb, lub neej zoo xwb, tiam sis mas peb pom tias his death and his resurrection, nws txoj kev tuag thiab txoj kev sawv lub qhov tuag rov qab los yog ib qho wonderful, qhia tau rau peb tias Yexus, yes, nws yeej yog Vajtswv tiag, tas li nws claim tau hais tias nws yog Vajtswv. Nws claim tau hais tias nws yog Vajtswv vim rau qhov nws tes hauj lwm no yog cov uas qhia tau rau peb hais tias nws yeej yog Vajtswv. Tsis muaj ib tug tib neeg nyob ntiaj teb no uas yuav ua tau li Yexus ua. Yexus tib leeg thiaj ua tau li ntawd xwb. Es yog li ntawd tib neeg tseem tsis to taub, tseem tsis paub, tseem hais tias Yexus no yog ib tug neeg uas los rhuav kev li kev cai, yog ib tug neeg uas tseem los tuam mom Vajtswv thiab, nws tseem los hais tias nws yog Vajtswv thiab. Hnub no koj thiab kuv peb xav li cas? Yog hnub ntawd peb nyob ntawd peb puas yog ib tug uas hais tias Yexus no yog tus los rhuav Mauxes kev cai thiab? Peb puas hais tias Yexus no nyuag neeg xwb cas nws tseem hais tias yog Vajtswv thiab? Ntshe peb yuav yog ib tug uas muab Yexus ntaus thiab, yog nti khaub ncaug rau Yexus, ntshe yog peb yog ib tug thiab. Thov kom peb txhob yog tus ntawd. Zoo qhov uas peb tsis nyob rau lub sij hawm ntawd es peb tsis tau cem, peb tsis tau thuam, peb tsis tau ntaus Yexus hnub ntawd, es peb thiaj tseem muaj chance lossis muaj lub sij hawm tig rov qab los cuag tau Yexus. Zoo qhov peb nyob rau tiam tom qab no peb pom Vajtswv txoj lus qhia tias Yexus no yog Vajtswv tiag, rau qhov nws tej txuj ci, nws tej dej tej num, nws lub neej no qhia tau rau peb meej tias nws yog Vajtswv. Es yog li ntawd, hnub no peb txhob thuam Yexus, peb txhob tsim txom Yexus, peb txhob tsis hlub Yexus, tiam sis peb yuav tsum hlub nws, yuav tsum hwm nws, yuav tsum muaj lub siab npuab nws, yuav tsum muaj lub siab kub lug nrhiav nws, pe hawm nws tiag tiag li, rau qhov nws yeej yog Vajtswv. Yog peb tsis ua li ntawd ces peb yog ib tug uas tawm tsam nws ib yam li cov neeg Yudais tiam ntawd ntag. Peb tsis hlub nws, peb tsis hwm nws, peb tsis pab nws, peb tsis ua li nws hais ces peb yog tus tawm tsam nws ntag. Peb yog Yexus tus yeeb ncuab yog tias peb tsis hlub tsis hwm tsis ntseeg Yexus. Qhov thib peb, qhov uas Yexus ua zoo tiam sis lawv hais tias yog ua phem ntawd yog qhov Yexus ua raws li Vajtswv tus dej siab. Kuv twb hais rau peb lawm tias lub xyoo no kuv hu tias a year to seek the word of God. Xyoo no yog xyoo uas muab tis lub npe hu tias yog xyoo uas peb nrhiav Vajtswv tus dej siab. Peb saib Yexus tes dej tes num uas Yexus ua, Yexus raug tua pov tseg no vim yog nws ua lub neej raws li Vajtswv tus dej siab. Nyob rau ntawm nqe 19 hais li no tias, Yexus qhia rau lawv hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, Leej Tub yeej tsis ua ib yam dab tsi raws li nws lub siab, nws tsuas ua tej uas nws pom nws txiv ua xwb. Tej uas leej txiv ua, Leej Tub thiaj ua. Yog nws ua li no puas yog nws ua raws li nws leej txiv tus dej siab? Nws leej txiv tus dej siab yeej xav kom nws los rau lub ntiaj teb no yog los cawm cov tib neeg uas poob rau txoj kev txaug kev txhaum, los cawm cov tib neeg uas raug dab Ntxwg Nyoog tsim txom, los cawm cov tib neeg, los ua phooj ua ywg rau cov tib neeg uas tsis muaj leej twg kam ua phooj ywg, los kho tej neeg muaj mob muaj nkeeg, los npab los ceg dej muag. Vajtswv lub hom phiaj rau Yexus los rau lub ntiaj teb no yog kom los ua li ntawd. Yexus los Yexus yuav tsum ua raws li Vajtswv lub hom phiaj, Yexus yuav tsum ua yam zoo xwb, tiam sis tib neeg tsis to taub, tib neeg xav tias yog neeg no es ua cas nws tseem yuav rhuav peb Mauxes txoj kev cai, nws tseem yuav hais tias nws yog Vajtswv, es nws tseem yuav hais tias nws ua ntawd yog nws ua li nws txiv hais xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag yeej yog nws ua li nws txiv hais, rau qhov nws txiv yog tus uas muab lub tswv yim lossis tes dej tes num no rau nws. Mas peb saib Yexus tes dej tes num yog to save the lost world, yog los pab los cawm lub ntiaj teb uas tab tom yuav ploj mus, lossis the lost people, rau cov tib neeg uas nim no yuav ploj mus, lossis yog yuav hais to eliminate evil ideas. Yexus los rau ntiaj teb no, Yexus yog los rhuav lossis los txwv lossis los tshem txoj kev phem ntawd, evil ideas, tej tswv yim phem ntawd, to rescue people from the power of Satan. Yexus los rau lub ntiaj teb no yog Yexus los pab los cawm tus dab Ntxwg Nyoog muab nws tsim txom lossis tswj nws caij nws lawm. Yexus los rau lub ntiaj teb no yog los forgive sinner. Yexus los rau ntiaj teb no yog Yexus los zam txim rau tus tib neeg uas muaj txim. Yexus los ntiaj teb no yog Yexus los pab los cawm tus neeg uas muaj mob. Cov no yog cov dej num uas Yexus ua raws li Yexus txiv kom Yexus ua. Yexus los ua yam zoo no xwb, tiam sis mas tib neeg hais tias Yexus ua phem, Yexus ua tsis yog, Yexus los rhuav Mauxes kev cai, Yexus los tuam mom Vajtswv thiab Yexus los tseem hais tias Yexus no yog Vajtswv, lossis nws ua ntawd ces yog nws ua li tus nws ntseeg ntawd. Es yog li ntawd tib neeg tsis paub ces tib neeg thiaj li muab Yexus tsim txom, muab Yexus ntaus, muab Yexus tua pov tseg. Li qhov uas peb yuav pom yuav paub lub Easter no muaj rau peb. Kuv xav muab qhov no qhia rau peb no, sawv ntej no thiaj li los. Ntau tsam peb ua zoo mas tau phem. Ntau tsam peb yuav ua Vajtswv tes dej tes num mas peb raug kwv raug tij thuam, peb raug kwv raug tij tsim txom. Ntau tsam tsis hais peb tus ua niam, yog tias peb xav ua Vajtswv hauj lwm heev mas peb cov ua txiv mas txwv. Ntau tsam peb cov txiv xav ua Vajtswv hauj lwm lossis xav ua yus lub neej haum li Vajtswv tus dej siab mas cov niam txwv. Ntau tsam yus yog ib tug xav ua li Vajtswv tus dej siab mas lwm leej lwm tus txwv thiab thuam yus lossis tsim txom yus lossis hais tias ua cas es nws yuav ntseeg cuag li yuav txawj ya lossis yuav txawj phim. Twb yog yus ua kom haum li Vajtswv tus dej siab lossis Vajtswv tus dej siab kom yus ua li ntawd xwb na yom. Txhais tau tias kuv yog ib tug neeg twb txom nyem kawg nkaus li, tshuav 5 dos xwb los kuv tseem muab kiag pub Vajtswv lawm, lwm tus paub. Txom nyem tag npaum cia nws txom nws nyem mas tshuav 5 dos xwb tseem muab pub Vajtswv lawm thiab, txhob khe nws, txhob pub mov rau nws noj. Yog tej zaum peb yuav xav peb yuav hais li ntawd no yom. Tiam sis vim qhov kuv ua ntawd kuv ua haum lossis kuv ua raws Vajtswv tus dej siab xwb, lwm tus uas tsis paub ces yuav xav tias cia nws txom nws nyem. Ua yog mas peb ua zoo peb tej kwv tej tij lossis peb tus poj niam tus txiv kiag los tseem yuav tawm tsam peb thiab, lawv tseem tias ua cas es yuav ntseeg Vajtswv tag npaum, yuav ntseeg Vajtswv tag npaum ces yuav txawj phim yuav tsis tuag no rau yus thiab no. Txawm li ntawd los xij kuv xav tias vim tus ntawd tsis tau to taub tsis paub Vajtswv zoo ib yam li cov neeg Yudais no xwb uas lawv tsis paub. Es Yexus twb los ua Vajtswv tes hauj lwm no, nws ua raws li Vajtswv tus dej siab, ua yam zoo xwb tiam sis tib neeg tseem hais tias yam ntawd yog yam phem thiab, tej uas nws ua ntawd yog phem thiab. Peb txhob tsaug muag rau txoj kev ua zoo, peb txhob nkees rau txoj kev ua zoo. Txoj kev ua zoo nws yog peb ua raws li Vajtswv tus dej siab, peb txhob nkees. Hnub no nqe no qhia rau peb kom peb txhob tawm tsam tus uas nws xav ua raws li Vajtswv tus dej siab, thiaj yuav yog ib qho haum Vajtswv tus dej siab. Ces kuv muab zaj hnub no xaus li no. Yawg David lossis Henry David Thoreau nws hais li no hais tias, That government is best which governs least. That government is best which governs least. Xyov nej yuav txhais cas tiam sis kuv txhais li no. Tib neeg ntiaj teb tam sim no tias tam sim no mas nws xav li tus yawg no hais ntag hais tias cov nom cov tswv twg uas nws coj caiv ywj yim mas lossis nws tsis tswj sawv daws nruj li mas thiaj yog cov nom cov tswv zoo mas yog. Nej xav puas yog? Puas yog? Yog tias yus ua nom ua tswv tiam sis yus mas tsis coj cai lossis tsis muaj cai dab tsi rau sawv daws tswj, tsis muaj dab tsi rau sawv daws coj, tsis muaj dab tsi rau sawv daws ua li, puas yog ib qho zoo? Peb muab saib Yexus tes hauj lwm Yexus los ua rau hauv no, Yexus yeej ua raws li Vajtswv kom nws los ua. Nws yeej ua, yog ib qho uas nws yuav tsum los tswj, yuav tsum los kav, yuav tsum los coj lub ntiaj teb no mus raws li Vajtswv tus dej siab, raws li Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv tso nws los rau ntiaj teb hauv no. Nws ua qhov zoo kawg nkaus li tiam sis nws tseem tau qhov phem. Tus yawg ntawm no sau mas hais tias tus nom tus tswv twg yog nws tsis tswj nws lub teb chaws lossis coj yooj yim ces yuav tsis ua, sawv daws mas nyiam kawg tiam sis yog yuav hais ces nws yog ib qho tsis vam meej no. Hmoob lossis Nplog muaj ib qho lus Nplog lossis ib zaj lus, lus Nplog hais tias kaj pov lossis ib co paj lug xwb hais tias yus ua zoo ces tau phem yom. Tiam sis kuv xav tias qhov ntawm no tsuas yog sawv daws lam hais xwb. Peb muab xav txog Tswv Yexus, qhov Tswv Yexus ua zoo no tau phem tiam sis qhov phem ntawd yog qhov uas ib pliag xwb. Tiam sis qhov uas Tswv Yexus ua zoo kuv ntsia tias yuav tau zoo. Qhov Yexus ua zoo yuav tau zoo ntawd yog qhov Yexus ua zoo. Yexus tam sim no nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag, nyob ntawm Vajtswv sab tes xis. Thiab Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau Filipis yeej qhia tias vim tej dej tej num uas Yexus ua, Vajtswv thiaj muab nws tsa ua tus nyob siab tshaj plaws. Thiab yog tus uas lwm hnub koj thiab kuv peb txhua txhua tus lub hauv caug yuav tsum pe, yog tus uas koj thiab kuv peb txhua txhua tus tam sim no peb tsis xav lees tiam sis muaj ib hnub twg nej yuav tau hlev li tus nplaig hais tias Yexus yog Vajtswv. Vim qhov uas nws ua zoo tiam sis mas tib neeg hais tias nws ua phem. Qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv thiaj muab nws ua tus uas loj tshaj plaws. Hnub no peb ua zoo lwm tus yuav hais tias peb yog phem los xij, tiam sis lwm hnub txoj koob hmoov Vajtswv npaj pub rau peb ntawd yuav yog ib qho zoo li uas Tswv Yexus tus kheej yog tus rau qhov zoo. Es kuv thiaj li sau lo lus ntawm no hais tias, Hmoob lossis Nplog hais tias, nqaij xuaj lossis thav npua nqaij npam, yus ua zoo ces tseem tau npam thiab. Tiam sis nws tsis yog li, ua zoo ces yeej yuav tsum tau zoo xwb. Tam sim no nej ua zoo es nej ua raws li Vajtswv txoj lus ces kuv ntsia hais tias tib neeg ntiaj teb txawm yuav muab nej tsim txom, muab nej ua li cas los xij li, nej yeej tau qhov zoo ntawm Vajtswv. Ib yam li Tswv Yexus yog tus twb ua rau peb hnub no, es tib neeg ntiaj teb yuav thuam peb, tib neeg ntiaj teb yuav hais peb yam ub yam no. Lawv yuav hais tias nej mas yuav coj nruj luaj, nej mas cas nim yuav ua heev tas mus li ko, nej mas yuav ua cuag li ko no, peb tsis khe li, rau qhov peb ua raws li peb tus Vajtswv hais kom peb ua xwb. Peb ua raws li peb txoj kev ntseeg xwb. Es yog li ntawd, cia peb txhob tsaug muag, txhob nkees, txhob xav li tib neeg tiam ntawd xav, txhob coj txhob ua li tib neeg tiam ntawd coj. Kuv xav kom peb paub li no. Ib, tej uas Yexus ua yeej puav leej zoo. Peb txhob xav tias vim Yexus ua phem Yexus thiaj tuag, tiam sis kom peb to taub tias Yexus ua txhua yam yeej zoo. Qhov ob, tej uas Yexus ua puav leej zoo vim nws yeej, kuv sau tias nws raug kom peb thiaj dim. Txhais tau tias tej uas Yexus ua, Yexus raug ntawd puav leej zoo vim rau qhov qhov ntawd yog nws raug kom peb thiaj dim. Yexus raug peb thiaj dim, yog Yexus tsis raug ces peb yuav tsis dim. Thiab qhov peb, koj puas txaus siab rau tej uas Yexus ua lossis koj tseem yog ib tug uas tawm tsam li cov Falixais thiab? Peb qho ntawm no yog peb qho coj los xaus rau lossis coj los nug rau yus tus kheej, txhawb yus tus kheej hnub no lossis qhia rau yus tus kheej hnub no saib seb yus puas paub puas pom meej tej uas Yexus ua ntawd yog dab tsi, thiab yus puas yog ib tug uas tseem pheej tawm tsam Yexus li cov Falixais no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg, kom hnub no peb to taub hais tias ze zuj zus mus rau Yexus txoj kev tuag lub sij hawm, peb yuav ua Easter twb los ze ze lawm. Peb yuav kawm peb lub ham thim no sib txuas zws txog Yexus txoj kev tuag lossis tej dej tej num Yexus ua. Es hnub no kuv muab zaj no coj los qhia rau peb, npaj peb lub siab, ua peb tus kheej, kom peb paub peb pom meej txog Yexus tej dej tej num Yexus tau los ua rau lub ntiaj teb no, uas yog los pab peb sawv daws lossis pab los cawm peb tib neeg ntiaj teb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, peb sawv daws sawv ntsoov thiab kuv coj peb thov Vajtswv. Vajtswv, koj tsaug rau lub sij hawm koj tau coj peb tuaj nyob hauv koj lub tuam tsev, muaj lub sij hawm zoo los mus pe hawm koj, los ntawm lub suab hu nkauj, los ntawm kev thov Vajtswv, los ntawm kev fij nyiaj, los ntawm kev kawm koj txoj lus. Vajtswv, peb tej dej tej num kuj xaus tag li no, peb yuav sib ncaim mus vaj mus tsev. Thov muab txhua yam tsaws rau ntawm koj lub xub ntiag, koj foom koob hmoov thiab koj pab. Dhau li ntawd peb yuav sib ncaim ntawm peb lub tuam tsev no mus rau peb qhov chaw nyob chaw so, peb tej kev khwv noj khwv haus, peb tej kev kawm ntawm peb tej me tub me nyuam. Thov muab peb txhua leej txhua tus tsaws fij rau koj tsom kwm saib xyuas, coj peb mus, coj peb rov qab tuaj kom muaj sij hawm zoo pe hawm koj, txhawb nqa qhuas koj ua koj tej dej tej num ntxiv. Yog Vajtswv koj ho los lub vij no, thov koj nco ntsoov peb sawv daws, coj peb sawv daws los nyob rau ntawm koj lub xub ntiag. Thov kom tej uas Tswv Yexus koj ua tib neeg ntiaj teb tsis xam pom tias yog txoj kev zoo los hais tias yog kev phem xwb, yuav yog ib qho pab thiab cawm tau peb tus uas tau hnov hnub no, es kom peb paub meej pom tseeb hais tias Yexus koj yeej tsis ua phem tiam sis koj ua zoo. Tej uas koj raug ntawd yog pab kom peb txhob raug ntag. Thov koj qhia peb kom peb to taub kom txij no mus peb txawj hlub koj, peb txawj hwm koj, kom kawg peb lub dag lub zog peb lub tswv yim. Yog li ntawd thov Vajtswv koj tus txhawb thiab tus pab peb thiab qhia peb. Peb yuav sib ncaim mus, thov muab peb txhua txhua tus tsaws fij rau koj, thov koj foom koob hmoov rau peb, tsom kwm peb sawv daws. Tej uas muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj siab txom nyem, thov Vajtswv koj pab koj cawm koj hlub sawv daws, koj kho sawv daws tej kev mob kev nkeeg. Vajtswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm hnub no koj tau coj peb tuaj, peb tej dej tej num xaus li no peb yuav sib ncaim mus, thov muab peb txhua tus tsaws fij rau koj ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Thov Vajtswv.